Muito bom dia, muito boa tarde e muito boa noite tudo cabo-verdiano. N sa ben ku un live hoje ki é 11 de e 13 de janeiro de 1991 foi maior assalto a povo di Cabo Verde. N ta ben traze es live li, tudo algen ki sa ta ben sisti es live li pa intende ki ami é ka kontra dimokrasia. Ami é favor a dimokrasia, mas 13 de janeiro de 1991 foi maior assalto ki povu di Cabo Verde sufri. Djentis, nhos ba ta konpartilha live, txoma tudu mundu, xa N dexa nhos kes múzika li pa nhos odja di undi ki dimokrasia ben na Cabo Verde, ok? Nhos obi es múzika. Nhos konpartilha, txoma minis pa live. Konpartilha. Nhos konpartilha. Nhos obi Dimokrasia na 1981. Compartilha. Quando tem amor, Senhor Deus, tem que trabalhar. E quando tem boca, minha bandoba tá comer também. Minha cabeça vem ficar no riba do ombro, tá servir pra pensar. Kel-li ki é dimokrasia, nhos E obi. quando tem boca, minha língua tá papiar também. Se nunca pensa, Nunca ta papia. se pensa mesmo, N ten ki papia. se nunca papia, N ta pupa. se nunca pupa, tá excluir. Kel-li ki é dimokrasia. Tudu mundu. 1981. Konpartilha, txoma mundu, dja. Ta torna dal mas un bix. Es dal mas un bix. Dimo, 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 democracia. Dimo, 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 democracia. Dimo, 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 democracia. Dimo, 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 democracia. Dimo, democra. Ui, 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 ui. Djentis, nhos ben obi. Tudu mundu txoma minis. Dimokrasia sa ben spludi. Ta torna dal bix. Quando 81. tem amor, Senhor Deus, tem que trabalhar. Enquanto tem a boca, minha bandoba tá comer também. Minha cabeça de chica do riba do ombro tá servir pra pensar. Enquanto tem a boca, minha língua tá pra papia Si bu ka papia N ta pupa Si bu ka pupa N ta spludi. 1981, Oji N sa ta ben traze verdadi di dimokrasia na Kabu Verdi. Ami mininu N ka ta. Ami ku 10 anu N kanta kel múzika li. 10 anu N kanta dimokrasia, dimokrasia, dimokrasia. N kanta kel múzika li ku 10 anu di idadi. Povu di Kabu Verdi na 91, 91 nau, 81. Gentis, nhos ka sa konvida algen, nhos ka sa ta konpartilha, nhos para li. Gentis, dja N ben ku live ki N sa ben fala nhos di undi ki dimokrasia di Kabu Verdi ben. N ta spera ki nhos tudu sa kapasitadu pa nhos intende ki Voz di Povu, Voz di Povu é un kanal pa dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural kabuverdianu. É un kanal di povu, di undi ki dimokrasia ben na Kabu Verdi, ok? Nu sa ta ben fala muitu prufundu. Dia 13 di janeru di 1991, Kabu Verdi foi asaltadu ku un dimokrasia mal inplimentadu. N ta fala ago más pa frenti. Nhos spera li, tudu algen ki sta li ki kre da se kontributu pa es kanal Voz di Povu, N sa poi nha Cash App, N sa poi nha Cash App djentis ki nhos ta pode kontribui i tanbe N sa agradese txeu algen ki sa ta da se apoiu. 5 dóla, 4 dóla, 3 dóla. Gósi li, Voz di Povu tene, tene algen ki sa ta suporta. Futuramenti ta ten un madrinhu, un padrinha. Ten algen ki fla-m tudu mês el ta manda-m se apoiu, se suporti pa trabadju di Voz di Povu. Pamodi kel kanal li é kanal di povu. Agora, nhos sta preparadu pa live, gente? Si nhos sta preparadu, nhos da dedu pa altura, N ben fala. N ben fala ku nhos si nhos sta preparadu. Gente, si nhos sta preparadu, N ta ben fala ku nhos. Nhos fla-m si nhos sta preparadu, tudu algen da dedu pa altura, tudu mundu da dedu pa altura i tag nomi di algen. Nhos manda pa Francisco. Pamodi es ten un prublema ki é ka bai pa asenbleia, muitu ben, ô é ka feria dia 3, muitu ben, muitu ben feitu. I tanbe nhos manda pa Janira, nhos manda pa João Batista, nhos manda pa Rui Semedo, nhos manda pa kel prizidenti, visi-prizidenti di PAICV, nhos manda pa pa tudu diputadu dentu di parlamentu, pa pa Ulisses Correia Silva, pa José Maria Neves, pa tudu pulítikus di Kabu Verdi, pa juízes, pa advogadus, pa tudu entidadis guvernamentais na Kabu Verdi, má tudu prufesor, tudu enfermeru, tudu pulísia, tudu povu, tudu piskador, tudu rabidanti. Djentis, nhos skrebe nómi di tudu nhos amigu, nhos pai, nhos mai, nhos pai, é u total, ok? N sa ta ben fala. Nha kanal é Voz di Povo, é un kanal ki sa cash app li di baxu, kenha ki pode suporta, you are welcome to support my my podcast. You are very welcome. We we are so proud to have you here guys. Ok, tudu mundu, nhos poi, kada un algen poi nomi di un algen, tag nomi di un algen na se pájina. Kel-li ki é más inportanti. Ok, nu ben kumesa. Dimokrasia na Kabu Verdi kuandu ku inisia? Dimokrasia izisti kantu Kabral kanba matu ba luta pa toma indipendensia di Kabu Verdi. Dimokrasia di Kabu Verdi kumesa kantu sa ta lutadu pa puder ben pa Kabu Verdi. pa puder ser di kabuverdianu, pa nu ten nos prizidenti, pa nu ten nos nos ministru, pa nu ten nos guvernu, pa nu ten un stadu di direitu rekonhesidu na Nasons Unidas. Di la ki surji dimokrasia kabuverdiana. Dimokrasia kabuverdiana di 1991 é ka dimokrasia real di Kabu Verdi. Agora N ta ben splika nhos tudu es situason li, ka sin? Pa nhos intende. Indipendênsia di Kabu Verdi éra fatal. Bu ka pode ten dimokrasia si bu ka ten indipendênsia. Pa nu ten un kaza, un prédiu terseru andar ô un aranha-séu, el ten ki ten fundason. Bu ka ta faze ninhun kaza sen fundason ô un prédiu sen fundason, purkê el ta ser frájil ô ningen ka ta mora la, ma el ta ronba. Nton, kuzê ki ta kontise? Dimokrasia di Kabu Verdi foi kel alisersi ki é a indipendênsia di Kabu Verdi. Kantu Kabu Verdi toma indipendênsia, Cabral foi mortu na 73 y Cabral odja dimokrasia na kel na antis di 73, na 50, na 60, Cabral dja odjaba dimokrasia. Cabral dja oiaba indipendênsia Cabral dja odjaba liberdadi di povu Cabral dja odjaba nos terra é pa nos povu, nos terra é di nos povu Cabral dja falaba as crianças são as flores da revolução Cabral dja falaba tudu sobri potensialidadi di Kabu Verdi pa spandi pa mundu fora, pa ser rekonhisidu na Nasons Unidas komu un país i autónomu. Nton Kabu Verdi subi se primeru bandera, ki é bandera da indipendênsia, da liberdadi di Kabu Verdi. Nton Kabral odja dimokrasia na se ténpu. Kabral faze un luta pa dimokrasia ben entraba. Agora, matandu Kabral, nhos obi ben li, matandu Kabral, purki pa abo ka pode ba luta pa pa indipendênsia ku bandera di dimokrasia. Bu ka pode faze kela. Ka ten nun país na mundu ki luta pa se indipendênsia pa dimokrasia. E, e, ta, e ta luta pa indipendênsia, kaba ta ben inplimentadu dimokrasia óra ki ten un stadu di direitu. Nton Cabral tinha un ideolojia tudu inplimentadu, un futuru di Kabu Verdi ki é nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. Cabral matadu na, dois, na 1973, 20 di janeru, Cabral foi matadu na Guiné-Conakry. Ka ten dadus si ken ki mata Cabral konkretu, si ten sta konfuzu. Nton, ningen ka papia sobri kel-li. Nton, Kabu Verdi toma indipendênsia na undi ki Aristide Pereira, Pedro Pires y Abílio Duarte y Júlio, tudu kes konbatentis ki ben di matu ben labanta bandera di indipendênsia la na Strada Várzea y ben ser rekonhesidu un tratu ku Purtugal ki é indipendênsia di Kabu Verdi 5 di julhu di 1975. Na 1975, 5 di julhu sinadu indipendênsia di Kabu Verdi, na undi ki Kabu Verdi ta ba ser rekonhesidu na Nasons Unidas komu un Stadu di Direitu, un Stadu autónomu ki é governadu pa própriu kabuverdianus. Nton, kuzê ki kontese? E konbatentis di PAICV, es ka inplimenta tioria di Amílcar Cabral. Pedro Pires, Aristide Pereira, Abílio Duarte, tudu kes konbatenti ki ben di matu, en vês di es inplimentaba kel indipendénsia na Kabu Verdi, Es torna povu dipendenti di PAIGC, ô mésmu ku ku Guiné-Bissau PAIGC. Mas ideolojia di Cabral éra dimokrasia na futuru, purki Cabral é un pensador, Cabral é un injinheru, Cabral é un arkitétu, Cabral é un sosiólogu, Cabral é un sientista, Cabral é un algen ki ta ntende puzison di mundu Na kel épuka, Cabral ta falaba inglês, ta falaba spanhol, ta falaba purtugês, ta falaba várius línguas di tribu y ta fala fransês tanbê. Nton, Cabral tinha un dumíniu. ki é un dumíniu akadémiku i un dumíniu du du konhisimentu di un mundu futuru ki durante a Guerra Fria, dispôs da guerra, Segunda Guerra Mundial, Cabral fika na linha di non alinhamentu. Kel-la ki éra objetivu di Cabral. Kabu Verdi ka pode pende pa kapitalista, ka ten ki pende pa sosialista ou komunista, pamodi Kabu Verdi ta vive di tudu dos, di apoiu di tudu dos. Kabu Verdi ka pode pende pa ninhun. Cabral faze un pulítika di alinhamentu pa ka poi povu di Kabu Verdi en géra. Nton, kuzê ki kontese dispôs di indipendénsia? PAIGC sen Cabral é móda un algen sen kabésa. É moda un karu sen mutor. Nhos imajina un karu sen mutor mo ta anda. Nton PAIGC ka inplimenta pulítika di Cabral. PAIGC ben lonba ditadura. Ok, e tinha ki poba ditadura na kel épuka. Purkê? Purkê ben di un luta di indipendénsia. Abo mo ku ta luta pa indipendénsia bu ta txiga bu ta poi dimokrasia. Bu ka pode faze kela. Bu ten ki ben rikonstrui pátria di Kabu Verdi. Primeira Repúblika. Es tinha ki fazeba skóla. Es tinha ki lutaba kóntra alfabetismu, es tinha ki ranjá postu di trabadju, es tinha ki kriaba óbra, es tinha ki kriaba várius infrastruturas, non sô infrastruturas mobiliárias, kondisons di servas ki é diministrativu, mas tinha ki invistiba na psiku du ómen, ki é umanista. U ómen ten ki ten. Pô, Cabral fla sin, Cabral, pulítika di Cabral, el fla sin, si nu ka iduka nos povu, si nu ka da povu pa tra-l di alfabetizason, pa nu torna povu tudu, pamodi é através, é aprender, aprender, vivendu i aprendendu. Cabral fla kel-li. Nton, kuzê ki PAICV faze? PAICV faze tudu kes bazis isensial, saúdi, transporte, nu tinha barku na mar a vontadi, ki na dimokrasia go nu ka ten barku. Nu tinha avion ta voaba na sou di Kabu Verdi, gosi nu ka ten avion. Ami N ka sa ntende ki dimokrasia, ma nu ata bai poku poku pa nhos ntende. Nton, Cabral poi skola, Cabral nau, PAICV poi skola, tudu algen, tudu mininu ten direitu a skola di grasa, a saúdi di grasa. Na ténpu di Partidu Úniku, tinha skóla di grasa, saúdi di grasa, tinha ti apoius a famílias, kes sesta bázika ki ta dadu família. Ami N ta lenbra klaru, pô mi N ka ta tomaba el, purkê nha pai éra imigranti na Noruega, N ka tinha nisisidadi. Ten kazas ki sénpri ta tomaba ses arôs, ta tomaba ses leiti, ta tomaba kes bazi isensial pa algen vive na Kabu Verdi. Nton PAIGC faze un monti di trabadju ki ninhun pulítiku na Kabu Verdi ka faze. Agora, e ten se frajilidadi, e tive si. Ma u ki Pedro Pires, Aristide Pereira, Bill Duarte, tudu kes rapaz faze na Kabu Verdi, e toma un Kabu Verdi vaziu. E toma un Kabu Verdi sen nada. Kada ilha tinha un barku. Nu tinha 10 barku di nomi di kada ilha. Ti São Nicolau, São Nicolau não, Santa Luzia tinha barku. Nton, kuzê ki ta kontise? Era partidu úniku. Agora, kuzê ki kontise é ki ben kumesa ta pensadu go na dimokrasia. Má bo Cabral dja tinha dimokrasia inplimentada na se ideolojia ki é pa povu ben skodjeba kel ta dizenvolveba país. Ago nu ben odja li di undi ki sai Carlos Veiga? É di dentru di Pedro Pires. Di undi ki sai Renato Cardoso? É di dentru Pedro Pires. É di dentru di PAICV. Gentis, nhos obi li, kantu PAICV korta relason ku PAIGC, ki fika Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi, ki un bês éra Partidu Indipendênsia, Partidu Afrikanu Indipendênsia Giné i Kabu Verdi, ki PAICV korta Kabu Verdi, korta relasons ku el, nu torna na un partidu, na un país ki txoma Kabu Verdi, bandera éra PAICV ki é Partidu Afrikanu Indipendênsia Kabu Verdi. Nton kuzê ki kontese? Nhos ba ta odja, djenti, nhos konpartilha vídiu. Nau, N kre pa nhos konpartilha vídiu. Djenti, nhos konpartilha vídiu. Pamodi mi N sa ta ben, N ka sa ben da nhos, N ka sa ben baza aula li, N ka sa ben tra nha konhisimentu ki N tene pa, pa nhos, nhos ka sa konpartilha. Abo bu ka sa oia nuvéla. Nuvéla bu ka meste konpartilha. Abo kel-li é stória di bu povu. Kel-li N sa ta papia-u u ki N studa i u ki N lé i u ki N invistiga i di várius reunion ki N ta ten. Ami N ta ten txeu algen a vólta di mi pa nu ta troka ideias. Nton ami N sa ta traze nhos informason ki nen na skóla nhos ka ta studa. Agó nu ben odja kantu. Carlos Veiga ben pensa na dimokrasia, N ta dexa nhos ku kel-li. N ta dexa nhos ku kel-li pa nhos odja. Carlos Veiga ben pensa na dimokrasia na fin di 89. N ta poi nhos kel-li. Nhos diskulpa-m, gentis. Oh, Jesus. Nhos diskulpa-m. Xa N txiga kuza más pa li. Nhos diskulpa-m, ok? Nhos diskulpa-m. Kantu Carlos Veiga pensa na kria MPD, nhos obi, kantu P Carlos Veiga pensa na kria MPD, ki é parti Movimentu para Dimokrasia, é un movimentu. Ago N ta mostra nhos na undi ki dimokrasia ben sai go dispôs di morti di Cabral na Kabu Verdi. Nhos obi li, nhos obi, nhos obi kel-li. Na 1988. Li ki dimokrasia surji na Kabu Verdi. Tinha 10 anu. papia, si bu ka papia, N ta popa, si bu ka popa, N ta spludi. Kel-li ki surji dimokrasia di Kabu Verdi. Oji dja ta ben poi nhos na stória di Kabu Verdi. Kel-li ki surji dimokrasia na 1991 ki kantadu es múzika li. Li ki dimokrasia nase. Gentis, é li ki dimokrasia surji na povu di Kabu Verdi. N tene más un pa N poi nhos. Nhos obi. Nhos spera li. N poi nhos más un, Norberto Tavares. Nhos odja, agora xa-m N papia nhos sobri es entrada di dimokrasia ki tudu algen di Kabu Verdi ka sabe stória di dimokrasia na ason diretu, non pasivu, mas ativu, ki kontise ki foi maior asaltu na 13 di janeru oji di 2000 di 1991. Dimokrasia di Kabu Verdi foi faladu Zeca nha Reinalda kanta Bulimundo kanta Dimo, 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 dimokrasia I, i ten kel otu di 90 Sabidu ki nunka inxinadu Nhos konxe kel múzika di Norberto Tavares Nton, Kabu Verdi di speransa tanbe Nton, dimokrasia Ki traze dimokrasia na menti di povu É múzikus é kultura, é Norberto Tavares, é Bulimundo e ten otus algen ki kanta pa povu. Dimokrasia dispôs di mais di 10 anu ki Norberto Tavares kanta, mutu antis di Bulimundo. E dimokrasia ben dadu na Kabu Verdi, na undi ki sai Carlos Veiga, Renato Cardoso e ses ekipa ki sai di dentu di PAICV kria un partidu ku na undi ki es pidi autorizason a komandanti Pedro Pires pa da dimokrasia di kriason di un novu partidu na Kabu Verdi ki é Movimentu para Dimokrasia. Nhos ben odja. Kantu Pedro Pires da Dimokrasia, Pedro Pires dizarma Kabu Verdi, Kabu Verdi foi asaltadu. Pedro Pires é un grandi omi, ma gosi N ten ki papia verdadi. Dja, nhos kre pa N papia verdadi? Djentis, nhos kre pa N papia verdadi? Nhos kre, si ken ki kre pa N papia verdadi na língua di povu? Ken ki kre pa N papia verdadi na língua di povu pa da dedu pa altura? Da dedu pa altura. Da dedu pa altura pa kenha ki kre pa N fala di verdadi. I Pedro Pires kumete maior eru di se vida. Kel presu nu sa ta paga-l. Pamodi Pedro Pires prisipita, Pedro Pires ka pripara povu, Pedro Pires ka kria instituison pa dimokrasia ser dadu na Kabu Verdi. Djentis, é li ki live sa ta ben kumesa. Mpd é un maior asaltanti di povu di Kabu Verdi. 13 de janeiro de 1991 foi maior disgrasia ki Kabu Verdi entra na el ki gosi li nu sa ta paga presu karu. Nhos ba ta ntende kuzê ki N sta ben papia ku nhos. Pedro Pires kontribui pa disgrasia di Kabu Verdi porque e ka soube ser un líder. Pedro Pires, abo ki dia ki u ta faze kaza sen arkitetu, sen injinheru? Pedro Pires da un dimokrasia. Dja nhos txoma tudu algen primeru. No, no. Kel-li, kel-li é kuza mutu fórti ki N sa ta ben papia ku nhos. Ami N ten konsiensia, kel-li é mutu fórti. Nhos, no, nhos konpartilha, konpartilha live. Kel-li é kuza mutu fórti ki N sa ta ben papia ku nhos. Kel-li é kuza mutu asériu ki nhos ka ta obi-l. Nhos ka ta obi-l, nhos ka ta obi-l. Nhos ka ta obi-l, nhos ka sabe-l. Pamodi kel-li é kuzas ki ami N invistiga. Gentis, nhos konpartilha pa N pode papia pamodi é pur isu ki ti inda nu ten prubléma. Gentis, nhos konpartilha, nu krê odja es live li más. Pamodi informason ki N sta da nhos é ka nuvéla, é ka filmi, é ka pulítika, é ka parlamentu, é ka diskursu ki es faze. Agora nu enkontrina. Pedro Pires da un dimokrasia sen arkitetu, sen injinheru. Carlos Veiga dadu liberdadi di kria un partidu, el ku Renato Cardoso ku kel ses grupu, y Renato Cardoso foi asasinadu en plena luta di dimokrasia. Nhos odja un situason. Renato Cardoso foi asasinadu na dimokrasia. É ka povu ki mata-l? É ka português ki mata-l? Ki mata-l é próprio kabuverdianu ligadu a pulítika, pamodi ningen ka ten interesi di ba mata ningen si bu ka tene bu interesi pur ditrás. Pulítikus mata Renato Cardoso. Abo dja já dimokrasia dja ba ku prubléma. Dimokrasia dja dja kaba pamodi kel kabésas di líder un foi matadu. Nton dimokrasia di Kabu Verdi foi maior asaltu di Kabu Verdi. Agora nem papia. Pedro Pires da liberdade pa dimokrasia na 90, 91 vazedu ileison. Mas nhos odja un situason li go. Ka tinha kne, ka tinha kresh. Kne é Kumison Nasional Ileitural. Kresh é di resensiamentu. Kumison di Resensiamentu Nasional, un koisa si di abo modi ki abo kel é maior asaltu ki kontise na Kabu Verdi, kel é ladrons, bandidus, pesoas maldozu. Nhos odja un situason. Pedro Pires é injéniu na kel momentu. Pedro Pires é o maior kulpadu na kel momentu ao mesmu tenpu, porque era el ki tinha puder na mon. E podia preparaba povu mas un 4 anu o mas un 3 anu, e preparaba tudu infrastrutura pa kon ki tudu povu ser resensiadu pa ten kel tanben kel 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 instituison ki era responsavel di ileison ileitural. Fazedu un ileison ileitural sen resensiamentu, tudu mundu ta vota. Agó xa-m papia ku nhos un koza li. Un algen vota na Tarafal, vota na Somada, vota na Son Dumingus, vota na Praia, vota na Sidadi Velha. Un algen vota más di 10 vês. Pamodi? Pamodi ka ten un kadernu ileitural. É kel-li ki é verdadi da dimokrasia di Kabu Verdi. Kel dimokrasia ki gosi li sta pendedu, sta tudu kabesa baxu. Dadu un dimokrasia sen sen kontrolu di votu. Un algen vota 10 bes, ten algen ki vota más di ka se kantu bes, ten 5 bes, 6 bes. Kada algen, pur isu ki Carlos Veiga y MPD é disgrasia di dimokrasia di Kabu Verdi. Jenti, abo modi ki Pedro Pires ta da un dimokrasia sen kontrola númeru di populason. Agó, kel-la kontese na Praia, ka? Na Santiagu. Agó, na Mai, na Fogu, na Brava, na tudu ilha kontese omesma koisa. 13 di janeru foi un tristeza pa Kabu Verdi. 13 di janeru foi maior roubu ki izisti na Kabu Verdi. Si atualmenti ta robada votu, nhos imajina ago na kel tenpu ki ka tinha pulisia judisiáriu, ka tinha i kel i ka tinha i kne, ka tinha krex, ka tinha nozi, ka tinha nada, ka tinha internet, ka tinha nada. Nhos imajina, tinha 2 gran di pulisia. Nhos imajina situason di Kabu Verdi na 1991, Kabu Verdi interu pa vota. Nhos imajina modi ki nhos sabe ki partidus di Kabu Verdi tudu é ladron na ileison. Tudu ta kunpra votu, tudu ta manipula votu, tudu é kuruptu. Pur kauza kurupson foi inplimentada na 13 di janeru di 1991. Tudu partidu ta manipula povu, ta kunpra konsiensia di povu. Na Mérka, na Mérka, óra ka ten ningen ki ta kunpra-u bu votu. Purki si bu da un algen un karu ô un kaza pa el vota na bo, el ta ba kadia. A Nhos sa ta ntende kuzê ki N sta fla nhos? Ka ten nun país dimokrátiku ivoluídu ta dexa kel porkaria kontise ki kontise na Kabu Verdi. Pedro Pires si sa Dja nhos manda Pedro Pires kel live li. Si Pedro Pires xintadu ta odja kel parti li, el ta faze-l un poku poi mo na kabésa pa el pensa. El ta fla sin, Vós di povu ten razon. Gósi nu sa paga présu di ki diabu masa. Nu sa kume pon ki diabu masa. Nton, kantu mpd ganha ku maioria strondoza, pur enkuantu ki Pedro Pires, paicv, inosenti, ta ba vota pamodi el é paicv, Partidu di mpd tinha un algen ta triplika o kuadriplika ta bira 10 algen ta da un algen ta da 10, 15, 20, 8, 8, 9 votu na un ileison. Pamodi kel tenpu ka tinha teknolojia. Nton Pedro Pires kumete u pior eru, e ka pripara kel aliserse, kel pilar, kel arkitetura, kel injinharia pa dimokrasia, pa direitu a votu di povu. Povu ba vota sen direitu. Povu ba vota pamodi e obiba Noberto Tavares, Zeca Nha Reinalda, e obi tudu kes múzika di Bulimundo, tudu kel koiza ki nu tinha di liberdadi, dimokrasia, dimokrasia, dimokrasia. Carlos Veiga i ses grupinhu kria mpd baziandu na ideolojia di kes múziku ki grita imigranti o Cid luta pa dimokrasia muitu tenpu. PAICV ka da xansi. PAIGC proibi pesoas di UCID sta na Kabu Verdi. Proibi partidu di UCID txiga Kabu Verdi. Foi un géra, txeu algen prendedu duranti kel luta la. Mpd é un partidu di disgrasia. Mpd foi konstruídu a bazi di morti i asasinatu di Renato Cardoso. Renato Cardoso foi matadu na un partidu ki ael el sa ta lutaba pa tinha dimokrasia. Agora, kel-li é pa nhos odja mo ki dimokrasia entra Kabu Verdi. É ku muita tristeza, é ku muita pena. Agora N ta da mas un otu pasu, ok? Dja N ta da mas un otu pasu. Mpd asaltandu Kabu Verdi, ganha ku maioria absolutu, absolutu nau, kualifikada, pamodi ka ten kontrolu di votu. Abo bu ka sabe ki militantis di P di mpd é ladron? Abo ka sabe kel partidu la é fetu a bazi di asasinatu di un di kes ki é Renato Cardoso, Beto tanbe é matadu kes fla, i no e ten un storial di matansia. Ok? Gentis, é un storial di matansa. Nu ata odja. Ma nu foka la na kel di inísiu. Kuzê ki kontise? Nton, dadu dimokrasia, mpd ganha. Kuzê ki mpd kantu ganha faze na Kabu Verdi? Kuzê ki fazedu na Kabu Verdi? Aeroportu ka fazedu. Portu tanben, kel ki es faze na Mai, kel é un lokura. Kel, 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 kel portu fika ka ser portu. Ki ti inda kel kabron ben faze-l un portu enkadjadu. Universidadi, skola, nunhun es ka faze. É kes o mesmu skolas ki izistiba na indipendênsia. Si nhos repara, ospital tanben ka fazedu. É kel o mesmu ospital ki ben di partidus úniku. É kes o mesmu postu di saúdi, é kes o mesmus infrastrutura ki foi fetu pa PAIGC, PAICV. Banku BCA. BCV, ki é Banku Sentral, i Banku BCA. Em kadeias de, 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 de bankus foi feito tudo construído na PAIGC e na PAICV. Ministério de Educação foi criado na PAIGC, PAICV. Ministério de Saúde, Ministério de Agricultura, tudo ministério, tudo instituição foi criado na PAIGC, PAICV. Barcos na mar não tinha Porto, Ilha do Maio, Ilha do Maio, Ilha de Ilha de Ilha de Ilha do Sal, Djarsal, não tinha Djarmai, Ilha do Maio, e não tinha Djarsal, não tinha Bobista, não tinha Djabrava, não tinha Djarfogo, não tinha São Vicente, não tinha Santo Antão, não tinha, não tinha e São Nicolau, e não tinha Santa Luzia, e não tinha também, mas o Santiago. Tudo ilha tinha um barco que pa simbolizaba ilhas de Cabo Verde. Nhos odja. E reforma agrária. Alex fala sobre reforma agrária. Não. Reforma agrária foi na PAICV. Reforma agrária que foi na democracia. Você está falando na democracia, que modo que a democracia foi implementado. A minha querida que ta fala. Pamodi si não também põe live de outro de, ta, ta, ta baralha. A mim não quer para ninguém baralha, quer para não focar na democracia que foi maior assalto na 1, 13 de janeiro de 2000 de 2000 e 2000 não, 1900 e, 1991. 13 de janeiro. Dispôs MPD bende EMPA, EH EMPA, EH Sonacol, E atxa trans, e Transcor, e atxa un monti di enprezas, instituisons, enpreza estadual, e bende-l moku. E atxa avion e bende avion, kaza. Nhos ta lenbra di kel avion brazileru, kel avion kaza ki nu tinha? E na kol dizapareseba 2 milhon di dóla ku Agualberto, ministru das Finansas, i Carlos Veiga, primeru-ministru. Nton, nu ata odja modi ki na kel 10 anu di mandatu di PAICV, kel primeru mandatu di dimokrasia, Kela foi maior assalto a Cabo Verde. Bendedu 13 de janeiro, 13 de janeiro, viva 13 de janeiro. Viva 13 de janeiro! Dia di ladron. Ok. Nton kuzê ki ta kontese? Nton 13 de janeiro, kantu dadu kel 10 anu, 10 anu di Carlos Veiga, di MPD, Cabo Verde bende muku koisa ke di stadu di Cabo Verde. Ten otu ki nen algen ka sabe é kuze ki bendedu. Bendedu barku, bendedu avion, bendedu txon, bendedu i, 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 obras, prédius, bendedu empresa, bendedu, bendedu di tudu dentru di Cabo Verde, bendedu tortas a direita, privatizason di kuazi moku kuza. Kabadu ku Enakol i Sonakol, bendedu Enakol, bendedu, bendedu i Sonakol, Sonakol distruídu, ben, i, i Empa distruídu. Nton, un dizastri. Un dizastri kompletu dentru di Kabu Verdi. Agora, kuzê ki kontise? Nhos odja kuzê ki kontise li. É ki dentu di MPD, un partidu, un partidu ki kumesa ku asasinatu di Renato Cardoso. MPD é un partidu ki kumesa ku asasinatu di se própriu líder, ki é Renato Cardoso. Tudu algen sabe, N ta lenbra klaru, mininu, N ta lenbra di kel-li klaru. Nton, é li ki Pedro Pires mata povu di Kabu Verdi. Po Pedro Pires abri porta pa inimigu entra. Pedro Pires ka pripara Kabu Verdi pa, pa dimokrasia. Pedro Pires ka kria ninhun instituison pa dimokrasia. Abo mo ku ta poi algen ba vota si, si ka ten kadernu ileitural? Gentis, nu pensa, nu pensa kel époka ku gosi li. Nu, nu pensa kel époka ku gosi li. Si gosi li MPD, partidus ta roba votu ki fari go sen kadernu ileitural, sen resensiamentu. Agora modi ki un partidu ten orgulhu di 13 di janeru di 1991 si abo bu ka ten kaderneta ileitural? Gosi bu ta ba vota, ta pui dedu na tinta pa fodi fika markadu. Kel bes ka tinha nada. Gentis, Ka tinha tilivizon sima ten gósi, ka tinha tilivizons privadu, ka tinha ka tinha iPhone, ka tinha podcast Voz di Povo pa papia kel ki N sa papia li, ka tinha nada. Kel bês ka tinha nada, tinha tudu ma ka tinha nada, ka tinha redi di komunikason sosial. Nton robadu na tudu ilha di Kabu Verdi. Kel-la foi maior roubu ki surji na Kabu Verdi. É pur isu ki MPD, ô dimokrasia di Kabu Verdi, é un mau simenti. Abo si bu bai na un txon fértil, bu poi sô simenti di pé di spinhu, bu poi 10 pé di spinhu simenti kel pé di spinhu ta pari monti monti simenti kes simenti ta pa txon abo ku tenpu na 35 anu di dimokrasia é pur isu ki dimokrasia na Kabu Verdi sta muitu fraku dimokrasia di Kabu Verdi ka izisti nen dentu di kaza di omi ku se mudjer. Pamodi dimokrasia é igualdadi, dimokrasia é suguransa, dimokrasia é dizenvolvimentu di tudu i todos. Dimokrasia, sima Francisco fla, un praia para todos, un Kabu Verdi para todos. Kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é para todos, dimokrasia ka pa partidu. Agora, durantu es fazi komu foi un dimokrasia asaltadu, povu asaltadu, Kabu Verdi sai a perder. Kabu Verdi sai a perder. Políticos gosi tudu maioria di político é bandido koruptu. Abo kel dimokrasia produzi un fábrika di político koruptu. Tudu é, tudu é ka bandido. Nhos obi, N ta fla nhos un kuza, tudu político é ka bandido, mas 95% di político di Kabu Verdi é ladron. Pamodi kel dimokrasia ki inplimentadu é un fábrika di produzi ladron. Koitadu ta entra pulítika komu komu é un dimokrasia ki ka izisti en sériu, pamodi dimokrasia é ka vota. Dimokrasia é ka ba bota vota. Algen di MPD tene na ses kabésa ki es ki da dimokrasia. Ki da dimokrasia é povu ki ba vota, é povu ki da dimokrasia, é povu ki pidi, é Zeka ki kanta, é Noberto ki kanta. Nton Pedro Pires da dimokrasia, ma so ki Pedro Pires ka pripara kondisons pa dimokrasia. Abo bu ta poi un timi ba djuga ku, ku ba djuga un konpionatu sen trena. Abo ta panha un, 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 ba, un, ba, un boti pa poi na mar ba piska sen bu apedreja boti. Bu ta poi un, un, un barku entra mar sen bu, sen bu studa barku. Pedro Pires da dimokrasia na Kabu Verdi a toa. É por isso ki N ta fla dimokrasia di Kabu Verdi foi maior disgrasia ki izisti. Ki gosi li ten algen, agora nha nu fika go num impasse go. Algen di MPD ta atxa ki dimokrasia é di sel. Abo ki dia ki dimokrasia é di MPD? Nhos risponde mi. Mo fotu gentis ki ten memórias pikinoti. Nhos, nhos diskulpa-m. Abo dimokrasia é di un partidu? Nhos ka tene kabesa na lugar no. Tanben 5 di julhu é di PAICV. Kel é un povu atrasadu. Kel é un povu sen vizon. Pior intelektuais di Kabu Verdi ki é pior di ki povu. Purkê? Purki nhos repara li nhos ta odja. Ago modi ki un kantu es pidi sentináriu di Amílcar Cabral na parlamentu, N ta lenbra porta-voz di MPD, ki é Paulo Veiga, sobrinhu di Carlos Veiga, di MPD, fala na parlamentu, nós não vamos aprovar, não vamos votar, vamos vetar. Vetar é se nega. E centenário de Amílcar Cabral, porque vocês vão associar Amílcar Cabral com o partido do PAICV. Então, kuzê ki ta kontese? Nhos spera di nhos oji, gente. Abo kel-li ki demokrasia. Abo demokrasia ku ta mata stória. Ago nu ben odja konsekuensia ki Pedro Pires faze. Pedro Pires tive, Pedro Pires, Pedro Pires ta more ku pezu na konsiensia. Dje, Pedro Pires, N ka sta kontra bo nau. Ami N sa ta fala-u faktus. Pedro Pires é un pulítiku traumatizadu purki el é ben di matu. E ba luta, e sta djuntu ku Kabral, e kume ku Kabral, e bebe ku Kabral, e xinta ku Kabral, es deta no mesmu lugar, es da tiru no mesmu lugar, es stevi o mesmu ku papi. Pedro Pires toka na Kabral, Kabral toka na Pedro Pires. Es era amigu, es era asin. Pedro Pires, Aristides Pereira, tudu es. Pedro Pires é uma é, é, é kombatenti más frustradu di situason di Kabu Verdi, porque e ba matu, e ba briga pa salva povu, pa toma indipendênsia, e ben intrega Kabu Verdi na mon di bandidu ku ladron. Ago nhos ia dizer ki Pedro Pires faz. Pedro Pires kant vazedu ileison, primeira ileison. Ago no en oia matansa ki es mata. Carlos Veiga pega troka bandera, troka hino. Ami keli nka ntende. Abo dimokrasia ta pou troka hino, troka bandera? Sol, sol, verde, mal. Te es, es kaba kel, pamodi é igual é di Guiné. Abo e ka kela ki poi independência? Abo independência ou democracia? Kal des ki kal de abo po ten terceiro andar bu ka ten ki ten rejeição? Nhos responden. Abo ka pode ten democracia sem independência. Abo prioritário é independência. Independência é luta pa país ser autônomo. Dimokrasia izistiba a mais di ka sabe kantu anu antis di Kristu na Atenas, ke foi di filozofia di Sókrates. Dimokrasia da iskola grega. Dimokrasia izistiba, gente, mais di 100 anu antis di Kristu. Isso ta odja. Más di 200 anu antis di Kristu. Nton, dimokrasia, MPD ka da dimokrasia na Kabu Verdi. MPD asalta Kabu Verdi, asalta dimokrasia ki izisti na tudu parti di mundu. É asalta dimokrasia porque ka tinha caderneta di, di voto. Agora, tomando a dimokrasia do MPD, nu ten ki fala verdadi. Kuzê ki MPD faze? É troka-nu inu Abo ki país ki troka inu na mundu? Nhos fla-m li, nhos risponde-m ki país ki troka inu na mundu? Gentis, ami N sa fala ku faktus, N ka sa ta ben diskuti ku ningen. Si abo é mpd, si abo é bu fanátiku, si abo bu ka kre ntende, si abo bu ka kre konprende, pa risponde-m, nhos fla-m un país ki troka se inu, ki da dimokrasia troka inu, nhos risponde-m, ki país? Ki país na mundu ki da dimokrasia troka inu? Gents, algen di MPD é un bandas di doidus i louku. Es pulítikus di Kabu Verdi ka tene kabesa na lugar. Ami N sta li pa limpa menti, pa N poi lánpida. Ki país na mundu ki troka? Gente, nhos tene medu skrebe? Ô nhos ka sa ta pode aguenta preson di live? Nhos ka sa pode ku verdadi? Nhos fla-m ki país na mundu ki nhos konxe ki troka inu na mundu? Kenha ki sta li pa fala-m kel-li? Ki país na mundu ki troka inu di indipendênsia ki el luta pa el? Nhos responde-m. Gente, ka bu friza. Ka bu fika mo ku sta konjeladu bu ka pode papia no. Ka bu kozi bu boka, ka bu korta bu dedu no. Risponde-m, ki país na mundu ki troka se inu dispos di dimokrasia? Abo dimokrasia bu ta kaba ku inu? Bu ta kaba ku stória? Gente, nun di nhos, é sô Humberto ki skrebe. Ningen, Augusto Andrade ki skrebe. Ami N kre odja Ulisses Correia Silva, Olavo, pa responde-m, ô for CV, ô u ki for, un karker algen, pa responde-m ki país na mundu ki trokadu inu ku dimokrasia. Dja nhos odja? Dja nhos odja pamodi es ka ten argumentu? Dja nhos odja pamodi es ka ten letra? Dja nhos odja ki Voz di Povu é un kanal ki ta da un kontributu pamodi povu di Kabu Verdi tratadu di ignoranti? Povu di Kabu Verdi nu tratadu di buru, di besta! Pulítikus ladron, bandidu kaba ku Kabu Verdi. Agora, por isso que nu sta na un problema. E 5 de julho é di PAICV e 3 de janeiro é di MPD. Kel é ki raio di país ki nu sta na el ta briga dia di independência ki dia di democracia. Na América, na América, kantu Lincoln ben luta pa ibulisom di eskravatura. É sinbolizadu i inpurtanti sima Dia di Indipendénsia di Stadus Unidus di Mérka, ki foi na 4 di julhu di 1775, axu eu, 1775, Indipendénsia di Stadus Unidus, axu eu, axu eu é la, sin, 1775 ki dadu kel ki Mérka toma sai di kolonizason di ingleza. Nton, kuzê ki kontise? Japon, no, Japon, Japon to, abo, ku dimokrasia, dimokrasia ka ta pô troka inu. Ambrosina, dimokrasia ka pô-l troka inu. É ka dimokrasia ki pô-l troka inu. Ka ten nun país na mundu ki N konxe ki troka inu. Agora, nen odja bo, ki país na mundu, mas un otu pergunta, Ambrosina, bu papia kel-li, ki dadu dimokrasia, ka indipendênsia. Pamodi? Abo, Kabu Verdi tinha inu di Purtugal. Kabu Verdi tinha inu di Purtugal na kolonizason. Nhos odja li. Kabu Verdi tinha inu di Purtugal, ke kel i Heróis do Mar, ta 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 ta, N ka sei mo ke se kel, kel di Purtugal. Kel di, kel, kel di Purtugal. Kel, kel inu di Purtugal. Kuzê ki ta kontise? Nos, nos na kantu nu ta staba abaxu nha mai, kes gentis ki, bon, mi era mininu, ka? Pô, mi N ka kanta-l, pô, mi ka baba skola kel tenpu. Mas nha mai ta kanta-m inu di Purtugal pamodi es ta kanta-l na skola. Kabu Verdi ta kantá inu di Purtugal, Giné, tudu país ta kantá inu di Purtugal ki era dibaxu di kolonizason purtugeza. Nton, kuzê ki ta kontese? Abo, kantu dadu indipendênsia di Kabu Verdi, luta pa indipendênsia, Kabral dizenha bandera i Kabral skrebe inu ki e Sol, Sol, é Kabral ki skrebe, é maior pensador kabuverdianu i di Áfrika en todo, é un di kes di terceiro revolucionário do mundo em termos de luta de movimento autónomos. Ah, nhos obi li, N sa ta papia nhos koisa muito profundo. O ki N sa ta papia ku nhos é un rikeza ki nhos ka ten noson. Kuzê ki PAIC, MPD faze? MPD kaba-nu ku inu. Djentis, obrigadu pa kenha ki da kel strela li. Ember Tavares Semedo, obrigadu pa strela, obrigadu pa suporte, porque bo dja bu liberta. Bo dja sabe valor di trabadju ku sta neli. Bo dja bu sabe ki kel kanal li é un kanal ki debe serba, ten, ten, debe tinha un orsamentu di imigrantis pa ta suporta es kanal li, porque es kanal é ka da kutornu. Ago nu kontinua. Abo bu ta toma, abo algen ki ba luta la matu, algen ki ba mata kabesa, algen formadu, mas inteligenti, Cabral é mas inteligenti ki tudu kabuverdianu. Kes pulítikus la, nun des ka ta txiga karkanhada di Cabral. Merka staba tras di Cabral, Union Suviétika tras di Cabral, Xina tras di Cabral, Rúsia kóre tras di Cabral, tudu kes puténsia, kes grandis ómins tras di Cabral pa odja si es ta poi Cabral di se ladu. Ma Cabral tinha un pulítika, un pulítika di un, Cabral é un vizionáriu. Nton, Cabral skrebe inu nasional. Agora, kes bandidu ki fika dentru di Kabu Verdi, kes ladron ki fika dentru di Kabu Verdi, ki ka, ki ka luta, ki ka sufri, ki ka faze nada, xinta na ar kondisionadu, vive du ben i du melhor, toma, toma Kabu Verdi, panha troka inu. Ki é skritu pa Cabral. Abo, Kabu Verdi é maldisuadu pa mpd. Mpd maldisua povu di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ten soluson ku es maldison inplimentadu. Purki stória, kuze ki, kuze, kual é difinison di stória? N ta da nhos un difinison di stória mais simples pusível. Elber Tavares Semedo, thanks pa bu suporte. Thank you. Nhos odja un izénplu di un gaju ta suporta es kanal. Kel-li ta da-u briu. Agó nu odja, no, djenti, nu en odja, nu en odja li, nu en odja kuzê kontise. Anbozina kel, kel, kel bandera li, un xuxadera, ka? Ma nu en odja kuzê kontise. Abó, Cabral pensa Kabu Verdi na futuru. Cabral Silva Carlos, parabéns pa bu suporte a es página li. Parabéns! Djentis, parabéns! Pamodi N sabe ki nhos sa ta alimenta algu ki é nutritivu. Li bu ka ta toma moku, li bu ka ta fuma padja, li bu ka ta pega kadera di mudjer, li ka ten barba, ka ten kabelu, ka ten bunita, ka ten bazofu, ka ten nada. Li ten transformason di menti di kabuverdianu. Nton, é un trabadju a sériu ki N sta na el. Nton, nhos odja kuzê ki kontise. Kabral, Kabral dizenha futuru di Kabu Verdi. Kabral fla ka ten nun kriansa ki ka pode ba skóla. Kuzê ki, kuzê ki MPD faze na 90? Agora, mentalidadi di algen di MPD é dimokrasia. Pamodi bu ta ba vota. Abo, xa-mos kanta tona bai di bandera, N sa so na inu. Es pega inu es toka. Agora não é voto. Lá na São Vicente, e António Monteiro fla ki involvedu governantis di São Vicente ku trafikantis di droga na undi ki algen ta ba vota ta dadu pedra ta dadu txeru di kokaína ta ba vota na partidu ka ta torna ben xinta ta torna fuma pedra ta dadu ku trafikanti paradu pa pode finansia algen pa kunpra algen pa kunpra pedra ta dadu dinheru ku trafikanti identifikadu. Tudu pa trabadja djuntu ku es ileison ki foi fetu. Kel-li é un maior disgrasa. É pur isu ki N ta fla-u, es MPD li, es MPD li, kuzê ki MPD faze pa distruison di linha pulítika di Kabu Verdi, Pedro Pires ta móre traumatizadu pa réstu di se vida. Purki Pedro Pires Ka ta pensaba ki Kabu Verdi ta txiga na undi sta gosi li ku es disgrasiadus ki sa ta distrui país. Agora nu kontinua. Ok, xa N da mas un pa tras. Ki país na mundu ki ta sai di luta di indipendensia ku se bandera, bandera era PAIGC, dispos kel bandera ka muda di kor, kel dizenhu ka muda, e mudadu pa PAICV purki Kabu Verdi ronpi ku Guiné-Bissau. Pamodi nu atxa ki nu debe ten nos bandera di nos sô. Nton, kuzê ki el faze? El panha kel dizenhu di kel bandera, kel dizenhu di kel bandera, el ka muda-l. El tra-l sô kel I, PAIG, I, PAIGC, el tra G ku C, el pô-l CV, PAICV. Agora, o maior problema ki foi fetu é ki abo bu panha nomi di un partidu bu poi na bandera di Kabu Verdi. Abo é kel-la ki é problema. Pa N poi nhos lánpida na kabésa, nhos ta fla-m si N sta di akordu ô nhos ka sta di akordu. Djent, nhos fla-m si nhos sta di akordu ô nhos ka sta di akordu. Pa N poi nhos lánpida na kabésa, nhos da dedu pa altura, N poi nhos lánpida na kabésa. Na nha opinion, Bandera, kel verdi, amarelu, brumedju, ku strela, ku spiga, sima sta li, ka divia mudaba. Es pode poba el si Kabu Verdi, ka meste PAICV, PAIGC, purki PA, kuze ki Pedro Pires ku es es faze? Es panha nomi di partidu ki es kria, es poi na bandera di Kabu Verdi. Abo nomi bu ta rinka, ma bu ka ta rinka bandera. Gentis, N sta sertu o N sta eradu? Kenha ki ta konkorda, nhos da dedu pa altura. Tudu algen ki sta li ki ta konkorda, da un dedu pa altura a es, a es vizon li. Agora, u ki é inkrivel ki Kuzê ki Pedro Pires faze, kantu na ileison ki Carlos Veiga ganha maioria kualifikada, nton na dimokrasia, ora ku ganha maioria kualifikada, bu pode faze kel ki abo bu kre. Nau, PAIGC ta tradu, ta podu Kabu Verdi, mo na Merka, Merka é bandera é Merka. Gentis, abo Merka ta omentadu strela, ta podu tudu, abo ta omenta strela ma bandera ka pode muda. Abo ka pode muda bandera, abo ka pode poi bandera di Merka verdi, abo ka pode poi bandera di Merka azul, abo ka pode poi merkanu ka ta dexa. Ma povu di Kabu Verdi é un povu perdidu. Povu di Kabu Verdi é un povu tristi. Nhos sa ta obi? Povu di Kabu Verdi é un povu dizorientadu. Pulítikus di Kabu Verdi rabenta, rabenta ku. Djenti, es manda un koiza li sin, xa-m odja. Xa-m kuzê ki es manda-m li. Nhos odja dia di dimokrasia na parlamentu vaziu. Nhos odja kadera más vaziu di ki algen la. Nhos odja la di riba, nhos odja li di riba, kel é oji vaziu. Nhos odja kel otu li di baxu. Agora nhos odja agora. Zé, kel omi dodu li ta papia, Zé Maria Neves, tudu kela, keli ki é dimokrasia. Kel otu li é kenha? António Monteiro. Nhos odja, nhos, nhos odja un loucura, nhos odja un loucura. Un assembleia interu vaziu. Povu ka ta venera 13 di janeru. Agora, nu kontinua la na kel di Pedro Pires. Xa-m pô li pamodi kel algen ki manda mensaji gosi li, N ta sta djenti. Ami N ta faze live, mi ki é produtor, mi ki é realizador. Txê, nhos da kontributu es pájina, N sta kansadu. Xa-m fla nhos klaru, ok? Nton, kuzê ki kontise? Nhos odja kuzê ki kontise li. Abo, kantu Pedro Pires da kel ileison i, i dimokrasia, abertura, ki da abertura di dimokrasia Pedro Pires, ma e da-l uma porkaria. Pamodi ka ten kadernu eleitoral. Abo ka rizista algen pa ba pa ten kontrolu di votu. Abo kel dimokrasia di Kabu Verdi kel é un porkaria, kel é maior, kel é kel é mon terorista, es asalta Kabu Verdi, es asalta tudu tudu opinion di povu. Purki algen vota más di 20 bes, ten algen ki vota más di 10 bes, ten algen ki vota más di 5 bes. É votu ki ta bai ta ben. Es faze-l xuxadera, es faze-l dibididó. Kabu Verdi podu na txon, Kabu Verdi maltratadu, Kabu Verdi perde valor, Kabu Verdi povu fika pamodi abo dimokrasia bu ten ki proteje povu. Nton na kel mumentu dimokrasia mata tudu kabuverdianu. Kel-li ka dimokrasia. Dimokrasia nunka é distruison. Es es distrui dimokrasia na Kabu Verdi. Agora nhos obi, kantu Carlos Veiga ganha ku maioria kualifikada, E ten direitu di troka bandera, e ten direitu di troka inu, e ten direitu ti si for prisizu de manda mata algen, kria lei di pena di morti. Pamodi na Kabu Verdi tudu é pusível. Ago pena di morti é ka nos tradison, é evidenti ki ka ta dexadu. Pamodi kela propi Merka ka ta dexa, Holanda ka ta dexa, ma nu ka ten es tradison di mo na Texas ou na otu lugar ki ta ten pena di morti, pamodi kultura, ka sin? Ou na Xina ou na otu país ki ten. Ma kuzê ki ta kontise? Carlos Veiga e MPD troka bandera troka hino. Ago nu fika ago nu ka sabe kenha ke nos é. Ten ami ti inda nka ta konsigi ntende kel bandera di azul la. Nka ta konsigi ntende pamodi kel bandera la ka ten nada a ver ku stória di Kabu Verdi. Kuzê ki MPD fase? MPD es poi na ses kabesa ki es es sa ta mata stória di Kabu Verdi. pa es kria un novu stória ki di Carlos Veiga. Es kre mata Cabral pa es faze Carlos Veiga Amílcar Cabral. Abo kel-li na kabésa di kenha? Cabral, na modi, na modi. Es, el, nhas oi, gentis, gentis, é engrasadu. Carlos Veiga, gentis, kel-li é maior lokura du mundu. Carlos Veiga pasa-l pa se kabésa ki a el e ta fika komu Amílcar Cabral di Kabu Verdi pamodi indipendênsia Cabral i luta na Guiné Cabral i tudu kes movimentu abo sigi abo luta di indipendênsia e MPD é un partidu di kuruptu xa-m splika nhos pamodi li abo Gente, N ka kre pa papia di, di, di partidu ma N ten ki fla kela nhos é di abo indipendênsia luta Guiné luta Moçambique, luta São Tomé, luta Angola, luta tudo palop, tudo kes. Agora, Guiné Conakry, luta Guiné e Senegal. Abo era um movimento de luta contra descolonização, é ka só portuguesa, di francesa e também inglesa. Tudo kes país ki era colonizado pa França também luta pa independência. Tudo kes país ki era colonizado pa, pa inglês também luta pa independência. Nigéria e Burkina Faso, kes país di língua inglesa e South Africa ki ba ten apartheid. Nton, abo tudo kela foi un luta di independência di África. Abo MPD é un partido sem noção. Partido di MPD é un gota d'agu na stória di África. Kabu Verdi, Kabu Verdi é África ki luta pa independência di Kabu Verdi. Kabu Verdi sta involvidu na stória di lideransas di África, na kel plenu movimentu autónomu ki sta kontiseba na África. Nton, Kabu Verdi ka luta el só. Houve un luta di tudu Áfrika pa toma ses indipendênsia. Agora, kuzê ki ta kontise, inkluzivi robadu na urnas? Sin, a Luís Moreno, abo, nhos odja un koisa li, abo kel koisa li é ton gravi ki ka ta papiadu del. Abo. Modi ki abo bu ta ba vota abo go ka ten kadernu di bu kadernu di bu nomi ku rezistu bu ka ten dadus abo bu ta ba vota si kre la mai si kre bu ta vota la brava bu ta vota na tudu kau ma bo ka ten kaderneta ka tinha kine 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 é kumison nasional ileitural pamodi ki nu tene kine gosi li pamodi ki nu ten kres gosi li ki é di resensiamentu kumison resensiamentu ileitural Nu ka tinha el na kel époka la, na 1991 nu ka tinha el. Nu ka tinha nenhun, nenhun instituison responsável del. Kenha ki kria instituison pa ileison di 1991? Nhos responde-m. Gentis, N kre algen di PSV, Pedro Pires, N ta spera ku ta oia es live, bu ta ntende pamodi mi N ka sta li ta penaliza-u, ma N ten ki fala verdadi. Gentis, nhos responde-m. Ki instituison, pa mi N ka sabe, ma mi N staba rapasinhu, na 91 N staba rapasinhu, kenha ki sta li pa fla-m é ki instituison ki era responsável di ileison ileitural na na 13 di janeru di 1991? Teixeira Miro. Djenti, nhos responde-m, Kenha ki sta li? Purki N sa ta mostra es dia di oji. Abo, Kabu Verdi oji sta di lutu di Renato Cardoso, nhos sa ta odja, di roubu na urna, di roubu di algen ki vota más di 10 bes, disrespeitu pa Konstituison kabuverdiana, disrespeitu pa lei. Disrespeitu pa dimokrasia internasional, disrespeitu pa enprezas, instituisons di stadu ki foi tudu bendedu. Abo, oji é un dia ki da liberdadi pa bandidus roba Kabu Verdi. E tanbe oji é dia ki ki plantadu pulítikus ladron, pulítikus na parlamentu ladron, pulítikus na parlamentu, ten kel na parlamentu ki anda ku mininu. Na undi 50 milhons di euro pa faze hospital? Kents? Abo Cabo Verde, na undi 2 milhon di enacol ki desaparece, di avion casa ki vendedu, di dinheiro di EMPA ki vendedu, nhos responden na undi ki kes dinheiros bai? Nhos responde di Sonacol, di Transcor, di tudu kes bens di Stadu, ki txon ki Kabu Verdi tinha la na kontinenti amerikanu ki ta produziba madera. Kes, el, é tanta rikeza ki bendedu ki nen kabuverdianu ka sabe. Barkus ki bendedu. Gentis, é triste. Oji, era pa tudu kabuverdianu bistiba di pretu pa saíba na rua pa txoraba. Oji é dia di txoru, pamodi é pur isu ki nu tene kel géra li di mpd. Kual é objetivu di di mpd? Objetivu di mpd é mata stória di nos konbatenti, é mata stória di un povu ki na pasadu luta pa nu sta li gósi li ta faze live. Nhos sa ta odja? Nton mpd é o maior assassino da história de Cabo Verde. Cabral ka foi ensinado na escola, independência ka ta explicado na escola, nada de movimentos, kes movimentos autónomos, tudo kes coisas que acontece pa Cabo Verde ser gosi li, tudo foi queimado. Ti parse um doido de Emanuel Barbosa. Kel gajo, kel gajo se alguém ka tem cuidado, alguém ta afoga-l. Kel gajo si ka tem cuidado, alguém ta, ta doda kel. Ele ta trau di sério. Ma ami N ka sta na se paranoia nau. Ele ta fla ki pa tra tudu fotu di Amílcar Cabral di aeroportus i di instituisons kabuverdianu. Pamodi Cabral ka dibi sta na paredi. Ago pa N kobau, pa N kobau na bu mai. É bu mai ki é pa poi na paredi, ka sin? É bu pai ki é pa poi na paredi. Abo bu ta tra Cabral di paredi, ago bu ta poi kenha go na paredi? Gentis, ami, ami N ka, ami N sa ta fala verdadi. Sai na tilivizon ki Emanuel Barbosa i djentis di mpd kre rinka Cabral di paredi di instituison di Stadu i tanben di tudu aeroportu i di kau prizidensial. Cabral ka pode, abo Cabral é internasional, Cabral é ka nhos kolega, porkarias di algen. I es mpd es es kre tra, ker dizer, ago nu, en kual é ki fikamos? Nhos odja, li na Merka, País dezenvolvidu é si ki ta pensa. Na Merka, Ora ku bai la na Washington, ten un ten un parki ki é sô di kes líder ki luta pa Mérka. Bu ta atxa Jefferson, ki é kel i mo ki es fla tinenti ki éra militar la ki inisia kel géra di indipendénsia. Bu ta atxa George Washington, ma é uma statuas grandi. Bu ta atxa i Lincoln. Bu ta atxa tudu kes grandis ómi ki na Mérka ki lutaba na 1700 i tal. Ten státua di tudu es na Kabu Verdi. Mpd ki tene es país li na disgrasa. Mpd é ka un partidu di Kabu Verdi. Mpd é un partidu ki ta distrui identidadi di Kabu Verdi. Purkê ki N ta fla nhos kel-li? Purki stória é identidadi. Xa-m poi algen di mpd lánpida na kabésa. Abo bu ka konxe bu avó, ka? Bu ka konxe bu bizavó. Abo pamodi bu ka konxe bu avó, bu ka konxe bu bizavó, nton bu ten ki tra bu nómi di bu mai ku bu pai ku bu avó ku bu bizavó pa otu apilidu. É kenha ku ta poi bu pai ku bu mai? Nhos responde-m. Abo si bu ka ten nomi di bu bizavó, si bu ka ten nomi di bizavó, di tetravó, é, é, é limiar familiar. Ami é Évora. Pamodi ki ami é Évora? Pamodi nha mai é Évora. Pamodi ki nha mai é Évora? Pamodi António Évora é Évora. Pamodi ki António Évora é Évora? Pamodi mai di António Évora, pai di António Évora é Évora. Nton é sin. Mai di nha mai é Évora, António Évora é Évora, pai di António Évora, mai dele é Évora, kel otu é Évora, é kenha ki. Ami tanbe N ten Tavares, ô N ten Santos. Nha pai é Santos, pai di nha pai é Santos, pai di pai di nha pai é Santos, pai di pai di pai di pai di nha pai é Santos. É stória. Agora, nu bai na Carlos Veiga. Pamodi ki Carlos é Veiga? É pamodi se pai é Veiga. Pamodi se avô é Veiga. Nu bai na Ulisses Correia Silva. Pamodi ki Ulisses Correia Silva é Correia Silva? Pamodi se mãe ou se pai é Correia Silva. E se avô é Correia Silva. Kel se bisavô é Correia Silva. Se tetravô é Correia Silva. Nton tudu Janir Ofer Amada. Pamodi ki Janir é Ofer Amada? Pamodi Ofer Amada É di se pai ku se pai. Pamodi se avó ten ofer amada. Pamodi se bisavó ten ofer amada. Tudu algen. Pamodi ki Kabral é Kabral? Pamodi Kabral se pai é Kabral. Pai di se pai é Kabral. É sin ki sta. Pamodi nha fidju é Abraon Évora. Pamodi ami N ten Évora. Pamodi nha mai é Évora. Pamodi nha, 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 nha mai, nha, mai di nha mai é Évora. Nton é sin ki ta funsiona linha familiar. É stória. Agora, modi ki bo ta tra nomi di bu mai ku bu pai, bo ta fika riba mundu sen ninhun nomi. É sin ki Kabu Verdi fika. Abo Kabu Verdi, MPD, mata nos mai ku nos pai. MPD destrui spiritu di Kabu Verdi. MPD kaba, kre kaba ku stória di Kabu Verdi. Agora N ta para di sinem, N ta reduzi vídeo. Nu ka pode panha 13 di janeru pa ni mistura ku 20 di janeru pa ni mistura ku ku 5 di julhu. Abo bu ka pode panha 5 di julhu pa bu ben konpara-l datas na Mérka ka ta konparadu. Es un povu stúpidu, ignoranti, sen konhisimentu, un pobréza, mizéria, di bandidus, pulítikus ladron, koruptu, bandidu, asasinu di stória di Kabu Verdi ki ta poi tudu kel kuza li, kes lokura li. Ka ten nisisidadi di briga 13 ku 5 di julhu. 13 di janeru é un dia ki foi asaltadu a povu di Kabu Verdi. a Kabu Verdi interu. Mas, ago nu ben odja, dentu di kel asaltu di, di ki fazedu, nu sta na un transformason. I kenha ki sta fla pamodi es é donu di dimokrasia, es bira mas ditador di kel ki era ditador. Ami kel-li ki N ka ta ntende. Kuzê ki Ulisses Correia Silva fla Francisco Carvalho? Vamos tomar Praia custe o que custar. Kel-li é dimokrasia? Primeiro-Ministro de Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, tu, tu és uma vergonha da democracia cabo-verdiana, porque o senhor não entende nada de democracia. Você, o senhor não sabe o que é democracia. O senhor é um manipulador da democracia. Porque o que eu estou a ver, isto está claro e, e na vista de todo mundo. Eu sou dizer que acontece. Modi ki un omi en plenu dimokrasia, un primeiro-ministro ta ba tilivizon ta fla vamos tomar praia kustu ki kustar. Abo keli, abo keli dimokrasia? Algen di MPD, nhos toma vergonha na rostu. Nhos toma juiz, man. Nhos toma juiz. Agora, tanbe, abo na dimokrasia bu ta konjela konta di Kâmara Munisipal di Praia total. Abo projeto aprovado, tudo pa, pa, pa fazer na praia, caso que aquele mercado de, de mercado de peixe. Pamodi Francisco sta lá. O lista praia ta congela, ka tenda, ka tenda obra, tudo aprovado com orçamento, com tudo coisa, ka tem nada. Agora, em plena democracia, bu ta começa o mercado de mercado de coco, ku 300, ku e 310 mil, ou quer dizer, 300 e tal mil conto, e ta ba kaba na 1 milhon di kontu, mais di 1 milhon di kontu ka ten merkadu. Ker dizer, xa N torna papia ku nhos si, e ta kumesa na 3 milhon e tal di dóla, e ta ba kaba na mais di 10 milhon e tal di dóla. Djentis, nhos da strela, é si propi, é si ki é pa nu kontribui propi. Pamodi, djentis, kel-li é li live ki N sa ta faze. Djentis, kel live li é ten un presu ki nhos ka ten konsiensia di valoris di kes lives ki N sa ta faze. Kes live li tene Ulisses. Tene Veiga, tene pulítikus tudu ku dor di kabésa. Es famozu li sa ta dizarma tudu kel ki nu sa ta kria. Pamodi? Pamodi já já nu ta da Francisco maioria kualifikada. N ta kridita ki inda nu ta subi nos bandera di indipendénsia di Kabu Verdi, ki é verdi, amarelu, brumedju, ki stréla ku kel spiga di midju, agora ta podu nomi Kabu Verdi, ka ten PAICV. Nu ka meste ten nomi di partidu na, na bandera. Mi N ta kridita, mi N ta kridita ki ku Francisco Carvalho maioria kualifikada, ma kel-li N sa ta dexa la na kanpanha. Ami kel-li N sa dexa la na kanpanha pa nen papia ku povu pa nu odja mo ki nu ta, si nu kre ten nos bandera verdi, amarelu, brumedju subidu la na altura. i ku nos inu di Amílcar Cabral pa torna kantadu, é so ku maioria kualifikada. Sima Carlos Veiga toma disizon, ka ten komu es manda. Pamodi kantu Carlos Veiga disidi troka bandera, ka fazedu riferendu. Ka fazedu riferendu tanben di inu nasional. Purki ora ki bu ganha maioria kualifikada, bo ki ta manda na dos puder, izekutivu i lejislativu. Izekutivu é di guvernu i lejislativu é di parlamentu, ki abo bu tene na mon, bu ta toma disizon ku kre. Ora ki Francisco fla é kel-li, é kel-li. Ami N sa kridita ki kel-li é un di kes luta ki nu tene, pur isu ki nu sa ta luta pa Francisco. Nos inu ku nos bandera, ma N ka sa ta ben poi es kuza li más kenti, ma kel-li, kel-li é pa la pa más pa frenti. I kuzê ki ta ben kontise? Nton, mpd dja poi na ses kabésa ki 13 di maiu é di mpd. Sin, é di nhos pamodi é un bandidéza ki foi fetu la pamodi nhos ganha. Agora, xa-m poi nhos Xa-m faze nhos rifleti, nhos faze un auto-riflekson di nhos, di kuzê ki N sta fla. Nhos imajinaba si PAICV ganhaba? Nton dimokrasia é ken ki ganhá ileison ki é donu di dimokrasia? Forti jenti stúpidus, pulítikus stúpidus sen noson. Óra ki nton es na parlamentu, ki un es ta pâpia, ta pâpia di 13 di, di, di janeru, nha jenti, N ta fla kel-la ki é nível di pulítikus ki nu tene? Abo bu ka ta papia di ospital, abo bu ka ta papia di suguransa, abo bu ka ta papia di saúdi, Abo ka ta papia di ivakuason, abo ka ta papia di transporti, abo ka ta papia di enpregu, abo ka ta papia di tudu mizéria ki si país sa ta pasa, ago bu sa ta ba papia, bu sa ta ba papia, nhos odja li, nhos obi, ago bu sa ta ba papia di 13 di janeru, géra pamodi 13 di janeru, asenbleia vaziu, anhos ke ma povu ka sta na nhos dodisi mas. Kuzê ki es ta faze agora? Komu es kre 13 di janeru pa substitui 5 di julhu? Abo kel-li na kabésa di kenha ki ta kanba? Gentis, 13 di janeru é un data ki foi dadu dimokrasia na Kabu Verdi ku ladron. Abo indipendênsia foi dadu a soru i sangi. Nha genti, abo ladron ku algen ki da sangi ku sor é igual? Algen ki pega na arma ki ba mata la matu ka N sa ta fala nho na un termus di konparason sima es sa ta konpara ka ma mi N ka ta konpara pamodi 3 di janeru é un kuza 5 i 20 di janeru é un kuza 1 di maiu é un kuza 5 di julhu é un kuza é feriadu bo ka pode konpara kada un ten se ten se padrão ten se prinsipiu abo ka pode panha natal pa konparal ku fin di anu. É un loucura. Un povo doido. Uns militantes estúpidos sem visão. É assim que é para papia, gente. Pamodi, é ta nervan, é ta chatean. Às vezes, N ta papia assim pamodi nos cabo-verdiano é agressivo. N fla nhos tudo nos é agressivo. Ulisses é agressivo, Zé Maria Neves é agressivo, tudo político é agressivo. Es pode papia manso, mas tem agressividade. Txan das caldeiras, mó que fica. Zé Maria Neves ka toma 0,5 por sentu na tudu i txeki di tudu algen na finansa pa konpu txan, mo ki txan fika? Txan fika la, kel otu lixu ka ben ku ka se kantu milhon pa konpu txan, mo ki txan sta? Txan tinda sta la mariadu, sen populason, sen nada. Anho nhos ta pensa violensia el é ki sa ta papia verdadi pamodi N ta uza termus di lingua kriolu duru. Anhos ta atxa ma mi ki é malkriadu, ka? Ma malkriadu di ki un un pulítiku ki ta roba povu izisti, ma malkriadu di ki un pulítiku ki ta poi koitadu na kadia atoa izisti. Nhos risponde-m. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos obi, muitu inpurtanti. 13 di janeru di 1991 foi un data di, ki é pa serba, oji é pa serba di lutu. N ta kridita ki futuramenti povu ta abri menti, ta fika ta bistidu tudu 3 di janeru, tudu algen pa bisti di pretu. Tudu kabuverdianu pa bisti di pretu na 13 di janeru, pamodi é dia ki un monti koitadu matadu. Nhos sabe pamodi? Nu ka tene ospital. Nhos sabe kantu joven ki more es anu? Nhos sabe kantu familia ki more pamodi ka ten evakuason? Nes 8 anu li, Nhos sabe kondisons di país mó ben. Nhos sabe kantu sentenas di kabuverdianus ki móre, sô jóven, sa móre tudu dia. Nhos sa ta odja un situason. Kel-li é dimokrasia. Ba aumentadu ospital. Abo si populason sa ta aumenta, sa ta diminui. Jovens sai mais di 40 mil jovens nes ultimus tempus di Cabo Verde. Abo kel-li é dimokrasia? Abo dimokrasia pa manda jovem forçadamente pamodi ten ki sai, se ka sai e ta morre dentro di Cabo Verde. Nhos fla-m kuzê ki nhos ta ntende di dimokrasia. Ah, liberdadi di spreson, liberdadi di spreson es tene Alex ta ba kadia. So N txiga Cabo Verde gosi es ta pega-m na aeroporto. Abo kel-la ki é dimokrasia, ka sin? Povu di Cabo Verde, imigrantis, kanal di voz di povu é kanal ki sa ta pensa na bu fidju. É kanal ki sa ta fala spiritu di povu. Abo Cabral, Cabral é omi ma grandi di Cabo Verde. É un di kes omi ma grandi di Afrika. Cabral Nelson Mandela fla, es fla Nelson Mandela si, e, you are the great, the great revolution from Cape, e, e, from Africa. You are the best, or you are the top of the revolution, revolutionary from Africa. He said, no, I'm not. You have to say Amilcar Cabral. Bu sabe kuzê ki el fla? El fla, es fla-l, abo é di kes altu top di revolusionáriu di Áfrika. El fla, nau, nhos ten ki fala di Cabral, lenbra di Cabral, remember Amilcar Cabral. El ta papiaba, es ta mandaba létra, Cabral ta skreveba Mandela na inglês, Mandela na. South Africa. Kel bes ka tinha internet. Nhos tene noson? Nton nhos para ku nhos lokura Carlos Veiga ku kes kes algen ki nen algen ka sa lenbra des propi. N ka kre nen ben papia di Carlos Veiga pamodi Flávia sta duenti, ki Deus ta da-l se saúdi. Nton kuzê ki N kre fla nhos un kuza? Kabuverdianus i kabuverdianas i nu ka pode konpara ninhun feriadu. Ami oji é un dia di lutu pa mi, é un dia di tristeza pa mi. Agora, N ka sa ta ben konpara-l ku dia di 5 di julhu. Abo vota na partidu ditador e dimokrasia? Abo fazedu manifestason, podu pulisia ku AKM, podu mo pulisia ku arma di gera, povu na manifestason. Povu ka tene arma, povu ka sa ta da ku pedra, povu ka sa kebra karu, povu ka sa poi karu lumi, povu ka sa ta briga ku pulisia, povu sa so ta grita se direitu. Ulisses Correia Silva manda militar, manda pulisia, ma ku arma, ku AKM, ku, ku, ku Makarov, pulisia preparadu pa mata povu. So povu faze un karker koiza era matansia pamodi povu di Kabu Verdi, ago xa-m da nhos un lison go. Povu di Kabu Verdi é un povu ki sa ta ivolui na dimokrasia. Pulítikus ka sa ivolui na dimokrasia. Povu di Kabu Verdi, nhos odja un koiza muitu inpurtanti. Ah, dimokrasia, Amadeu na kadia. Olá, muitu ben. Nhos odja un koiza. Povu di Kabu Verdi e vota i PICV ganha 15 kanbra, kel otu dia tudu algen ba trabadju, ningen ka ta briga ku konpanheru. Agora, na, na, la na órgãos, nhos obi dimokrasia, ka sin? La na órgãos, prizidenti Lela panha 8500 kontu ki é dinheru pa paga funsionáriu, dividi ku ses veriadoris, subi la txi. Dinheru kantu ba djobedu pa pagadu funsionáriu pa Natal, ka ten. Kel-li ki é dimokrasia? Inda kabesa di mpd ta ba tilivizon sen vergonha, kel mudjer ki é un vergonha di mudjer, é un vergonha, e ka ten, el propi e ka ten vergonha, mi N ten medu di kes mudjer la, kes é ka mudjer dretu. E ta bai e ta fla ki lei kel i kel otu, Rui Simeira ta bai ta fla no na lei debe izisti, é ka lei. La ka ten lei. Abo bu ka pode mexe na un dinheru ki bu sabe ki funsionáriu duranti 5 anu ô 4 anu abo na mandatu, kel dinheru é só pa pagá funsionáriu. Abo kel dinheru é orsamentu pa funsionáriu, é ka di kanbra pa ba faze i i mo ki es ta fla-l? Pa adaptason ô un koza si ki es fla del la. Reintegrason di reintegrason pa funsionárius bandidus ladron di kanbra. Abo koitadu ka pode ten un bolu, ka pode ten un patu na fornu, ka pode ten un galinha fornadu, un xurasku, ka pode ten un pastel, ka pode ten un prezenti pa se fidju, ka pode poi un arvi natal, ka pode ten un lus, ka pode ten un brinkedu pa kriansa, un boneku, ka pode ten nada pamodi ladron i bandidus dja toma tudu kel dinheru. Dja subi dja latxi i ta ben tilivizon mo ki nada ka kontise tudu algen normal nton Kabu Verdi dimokrasia povu di Kabu Verdi é un povu pasivu N ta akredita na povu di Kabu Verdi ki na 2026 nhos ta ba da kel votu moku na Francisco Carvalho N ta torna ripiti nhos ma kanpanha é forti es kanpanha li é un kanpanha pizadu. Si nu kre dimokrasia na Kabu Verdi pa txiga é ku Francisco Carvalho. Pamodi koitadu ten direitu ten kaza banhu, koitadu ten direitu di ten agua na kaza, koitadu ten direitu di ten eletrisidadi na se kaza, koitadu ten direitu di ten un kuartu banhu na se kaza. Koitadu ten direitu di ten água na se kaza. Koitadu ten direitu di ten un direitu na ospital pa óra ki txiga. E ta bai sen dinheru, e ten komu tratadu. Ago, un koitadu ta ba ospital, kel-li ki dimokrasia, ka? Un koitadu ta ba ospital di Kabu Verdi, el ka ten dinheru de faze fixa. Agó, el ka ten dinheru di faze fixa, el ka ta fazedu fixa, el ka ta entra, el ta móre na pórta di ospital. Kel-li ki é dimokrasia. El ka ten dinheru di ba klínika. Pamodi óra ki el entra ospital, kel dinheru, kel poku ki el ten di klínika, di paga senha, di faze fixa, el ta entra dentu ospital, médiku ta pasa-l un konsulta profundu, pur izénplu, ki é tak. Tak é 40, 30 kontu. Koitadu ka ten nen 1000 skudu na bolsu. Kredu, nen pamodi fixa é 180 ou 200, un kuza si ki é fixa. I el ta vive ku 90 skudu pa dia. Se atxa, se, se almusa el ka ta janta, se janta el ka ta, el ka ta toma kafé. Agora go, komu el ka ten dinheru di paga ospital, el ta móre pamodi el ka pode ba klínika, el ka pode, el ka, el ka ten asesu a medikamentu. Kel-li ki Francisco fla ki kel-li ka pode ser. Nton, kuzê ki nu debe faze, gentis? N sta pidi nhos un kuza mutu asériu. Francisco Carvalho é kel Cabral ki es kre, ki es mata, má kel Cabral li dja nase. Pur isu ki N ta dexa nhos es mensaji li pa 13 di janeru. Francisco é ómi ki sta sima di 13 di janeru. El sta na kondisons di família pa ten saúdi, pa ten kumida, pa ten água, pa ten idukason, pa ten suguransa, pa ten oportunidadi, pa imigranti ba invisti, pa ten fábrika, pa ten indústria, pa ten barku, pa ten avion. Kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é ka nómi dimokrasia. Dimokrasia é kondisons di povu vive ku dignidadi. Na Mérka, dimokrasia ta funsiona pamodi tudu algen ten trabadju, tudu algen ten kondisons, tudu algen ten suguru, tudu algen ten reforma, tudu algen ten. Ningen ka ten tenpu perde tenpu ku partidu. Ka ta fladu, oh dimokrasia é di dimokrátiku, oh dimokrasia é di di republikanu. Pamodi é un stupidez ki ten na Kabu Verdi. Dimokrasia é ka di mpd. Dimokrasia é ka di mpd. Dimokrasia é di povu. É povu ki ten dimokrasia ki da dimokrasia. Ma povu foi asaltadu na 13 di janeru di 1991 na undi ki pulítikus ten algen ki vota 20 bes. Abo kel é ki dimokrasia. Nton pur isu ki N ta fla nhos, gentis, N ta dexa nhos ku kel múzika li ki é mutu inpurtanti, nhos para li. N sta dexa nhos ku kel múzika li mutu inpurtanti, gentis, nhos obi ki dimokrasia. N ta dizeja nhos tudu mutu boa noiti, mutu boa tardi. Nhos obi. Power on. Bluetooth mode. N sta dexa nhos ku kel-li, Bluetooth ok? connected. N sta dexa nhos ku kel-li. Nhos obi. Muito obrigado. Pila badju gosi. Bom, kel-li ta bai pa pa dimokrasia. Dimokrasia é kel-li, nhos obi. Si bu pensa dretu, bu ten ki papia. Si bu ka papia, pupa. Si bu ka N ta spludi. Sô la. Kel-li ki é dimokrasia. Só la, só la, la, li ki nu ta bai, nos é li ki nu ta bai. Uh! É un bes bai. Kel-li ki é fin di live. Dimokrasia na 1981, Zeca Nha Reinaldo. Antis di Veiga, antis di es moku. Nhos obi. Ten ki trabadja. Aguenta tinha mon. Tanbê. Sem xintadu riba donba ta sirbi pa N pensa. Enkuantu N ten nha boka ku nha lingua N ta papia tanbê. Si bu ka pensa, bu ka ta papia. Si bu pensa dretu, bu ten ki papia. Si bu ka papia, bu ta pupa. Si bu ka pupa, bu ta spludi. Dja N spludi! Gente, xa N xinta un kuzinha. Es enerjia li N faze-l pa tudu kabuverdianu intende ki dimokrasia di Kabu Verdi ka sta na partidu. Mpd ka da dimokrasia, pulitikus ka da dimokrasia. Dimokrasia Zeka kanta-l na 1981. Norberto Norberto Tavares kanta-l na 1970 i tal. Dimokrasia di Kabu Verdi. Nton, kel dimokrasia ki nhos ta papia é malondrasia, é fraudolasia, é makakulu, maka, makrologia, makakokrasia, makakokrasia, di makakologia. Purki pulítikus di Kabu Verdi torna dimokrasia na un fábrika di kuruptus, di ladron, di mentirozus, di ómens insensatus, di ómens disgrasiadus. Djentis, folgu ka sta txeu go nau. I folgu ka sta txeu. N faze live, mi ki faze live pa labanta pa ma bai. So faze live é un 500 kilu, 3000 kilu pa faze live. Boka dja tranka. Malandrés. Gente, nhos obi. Nton, pur isu ki N sa fla nhos ki Voz di Povu meste apoiu di nhos tudu. É un kolaborason pa suporta. Purki nu ka sta li pa konpiti. Nu sta li kada algen ta traze se produtu. Ka tudu é benvindu pa Kabu Verdi. Mas kel dimokrasia dia di oji, kel dimokrasia di oji li, kel é asaltu a tudu povu di Kabu Verdi. Pur isu ki Kabu Verdi, dimokrasia sta la lua. É só vota ku ta vota, mas nada. Óra ku ka vota, 5 anu, 4 anu pulítiku ka ta txiga na bo. Óra ki ta txiga na kanpanha, e ta torna ben txiga na bo, ta ben bateu na bu porta, e ta ben prometeu o mesmu ki e prometeba bo. Pur isu ki nu sta spera Ulisses Correia Silva na 2026. Onti N sta na un kanal, ma N ka odja, N ka odja, N ka odja algen manda-m, N ka abri-l, N ka ten nesesidadi di odja-l, N ka N ka ta xinti nada, mi N ka ten nada di odja Ulisses mas. Ami di ami pd N ka ten nada mas di odja. Ami N ta konselha pa ningen di PICV ka odja nada di mpd. Pa ninhun povu ka odja nada di mpd. Ma nu dexa kela pa la, pamodi kela é na 2020, 2026 ki nu ten ki kumesa kanpanha. Ora ki Francisco ganha prizidensial, nu ta kumesa kanpanha go di li un bes kabesa baxu. Pamodi kuze ki ta kontise ki es es partidu di mpd ki sta gosi e ka ten nada de promete-nu. Es partidu li ka ten nada di promete-nu. E ka avion, e ka barku, e ka nada. E ka trabadju. Dja prometeba nos 11 avion, nu ka tive avion. Dja prometeba nos meiu di transporti pa tudu ilhas, más di ki se kantu barku ka ten barku. E prometenu 45 mil postu di trabadju tanbe, e ka nada. Nu tene prova, nu tene tudu dadus i nu tene vídius tudu guardadu pa kanpanha di kela. Nton, kenha ka tinha kapaseti di es kebra kabesa tudu. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos. I é inpurtanti, é inpurtanti nhos sabe ki dimokrasia di Kabu Verdi ka sta na pulítiku. Pulítikus di Kabu Verdi é ka dimokrátiku. Pamodi dimokrasia foi introduzidu ku malandrisi, ku ladrisi, na undi ki votadu sen risensiamentu, sen kadernu ileitoral. Kel-li ki é votu própi pa dimokrasia. Nton, pulítikus é mau izenplus di dimokrasia. Agora, pur isu ki na parlamentu es ta briga 90 ku 2000. Gosi géra é 3 di janeru ku 5 di julhu. Nhos, nhos dexa, kel é última mensajen ki N sa ta dexa. I nhos dexa di stupidez di konpara 5 di julhu ku 3 di julhu. Po nhos é stúpidu. Tudu algen ki ta konpara, skrebe oi di PAICV. Kel é un maior stupidez ki izisti. Kual é sentidu? Ker dizer, 5 di julhu, 5 di julhu ta ser di PAICV i 13 di julhu ta ser di MPD. Anhos povu go na undi ki sta? Nhos ten respeitu pa povu di Kabu Verdi. Nhos ten respeitu pa nason di Kabu Verdi. Purki ben konpara 13 ku 5 di julhu pa briga pamodi partidu ki sa briga na dias di, di, di feriadus ô na data markanti di Kabu Verdi, anhos é ignoranti mesmu. Pulítikus formadus, diputadus formadus, anhos é vergonha da nason kabuverdiana. Pur isu ki N ta fla pa ninhun povu ka briga 13 ku 20, ku 5, ku 10 ô ku 15 ô ku ki for. Pamodi no nu sa briga pa ten avion, nu sa briga pa ten barku, nu sa briga pa ten saúdi, nu sa briga pa ten skolas, pa tudu mininu ten izenson, koitadu di di propina, pa nu ten jovens tudu ta trabadja dentru Kabu Verdi. Kel-li ki nu ta luta pa el, pa imigranti ten fábrika, pa imigranti ten indústria, pa kriadu pulítika di diáspura, statutu di imigranti, bankus di imigranti. Kel-li ki é dizenvolvimentu, kel-li ki é dimokrasia. Dimokrasia é ka nhos doidu na parlamentu bistidu di fatu, é un vergonha. Bu ta odja governantis bistidu di fatu ta papia sô bosta. Bu sabe pamodi? Pamodi povu ka sa xinti dimokrasia. Dimokrasia é kumida na meza, trabadju. Mininas sta tudu prostituta, jovens sta tudu na álkua, tudu na droga. Abo dimokrasia ku kela? Bu ta paga algen droga pa ba vota? Bu ta toma-m dukumentu pa bu da-m dinheru. Kel-li ki é dimokrasia pulítiku. Bu ta poi kar di dinheru ta sirkula pa da algen dinheru pa ka ba vota se el é di kel otu partidu. Anhos é ki dimokrasia ki nhos ta pensa nel? Un dimokrasia ki kada vez país entra na mizéria es últimus ténpu li ki nada nu ka ten. 8 anu di mandatu di mpd ka ten un obra. Ten, ten kel di mai ki ta nkadja. Ka ten obra, ka ten nada. Por isso N ta fla nhos gentis muito boa tarde, muito bom dia. Xa N oia kantu algen ki oia live ma mi ti inda N sta kansadu di un badju ki N poi. Ami propi mesti propi ba trena. Nha mudjer e flaba mi, e fla-m, Alex, abo kuzê ki sta pasa ku bo, mos? Abo bu sa ta, abo bu sa ta respira, bu sta kansadu, man. N fla, nau, mi N sta dretu, ma oji go entra ku, N sta daba razon gosi, mon, ten, mon, ten ki ba trena pamodi si N ka trena N ta da di banda. Dja N kansa. Nu odja kantu algen sta na live. Foi un live di 1200 algen ki odja, diretu nha sa ta odja, 1200 algen, 360, 306 e comment, nhos odja li di riba li, strela dadu 590 599 strela, N ta agradese kes algen ki da-m strela, xa si ses nomi ta parse. N ta agradese Nunes Clarimundo, N ta agradese Silva Carlos e N ta agradese Eba Tavares Semedo ki da kes strelas li pa suporte des prugrama Voz di Povo. Dimokrasia sta na bo. Si bu ten bu mudjer dimokrata, óras ku ten bu mudjer, si bu ta deta ku otu mudjer, abo i ka dimokrata. Pamodi bo bu sa ta kontribui pa ditadura, pamodi omi, maxismu é ka dimokratiku. Un sosiedadi maxista é difisil ser dimokrata. Dimokrata ki ka sa ba vota. Ya, nta aguenta, nta, nta trabadja, ya, kela ku fadiga nau. Dimokrasia, obi li, si bu, si bo bu ta trai bu mudjer, abo i ka dimokrata. Dimokrata ka pamodi bu ten ki deta ku tudu mudjer nau, kela i ka dimokrasia. Dimokrasia é kuandu bo ku bu mudjer nhos ta difende o mesmu interesi, nhos ta kria nhos fidju, nhos ka ta trai konpanheru. Agora, si bu ta deta ku otu mudjer, Bu ta ben papian di dimokrasia si bu ta txiga kaza moku, drogadu, suju, otu ti ta txera fedi propi, ta da pedra, ta da txeru kokaína, ta sta na lokura, bo ka sta preparadu pa dimokrasia. É ka pamodi bu ten skolha di faze kel ku kre, ka kel ki é dimokrasia nau. Bu ten skolha di deta ku mudjer ku kre, ka kel ki é dimokrasia. Dimokrasia é ekilíbriu, é balansa. É liberdadi, ma bu ten ki rispeta liberdadi di kel otu. Kel-li ki é dimokrasia. Agora, pulítikus, nu tene pulítiku taradu, pulítiku gateru, pulítiku drogadu, pulítiku, nu tene pulítiku di tudu manera dentu di Kabu Verdi. Pulítiku ki ta produzi prostitutas, es mê ki ta konsumi ses produtu ki é prostituta. Anhos é dimokrátiku? Anhos dimokrátiku bu pensa é pa baxu ki é dimokrátiku. Kuantu más bu kume, é kel-li ki é dimokrasia. Nau. Dimokrasia é rispeitu. ao próximo. Bu ka pode sa na vida mundanu. Kel-li ki é dimokrasia. Agora, si nhos ta pensa ki dimokrasia é ba urna ba bota votu, kel-li ka dimokrasia. Pamodi la bandidus sta la ta roba votu. Abo, abo pensa, bom, eu voto é dimokrátika. Não, nu tene ladron ta roba própria dimokrasia. N ta dizeja nhos tudu muito boa noite, muito boa tarde, um beijo grande, viva a dimokrasia di povo di Cabo Verde. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you. Nhos compartilha es live li o máximo possível.